E sa ni sa bula, ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Marautaki na sere eratou sa qai lagata oti ga qo na Waikaula kei Tavua, Sa Vadugu na Rogorogo i Vuda. Totoka vakaoti na noda mai sema vata vakaveiwekani ena bogi vinaka oqo, ena dua tiko na veitalanoa ni sasaga eratou tuvana tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni vanua vakaturaga o Vuda, koya e vakavuna tiko na noda mai sota tiko kina ena bogi vinaka nikua. Da marau ni rau mai tiko vata kei keda na noda vulagi dokai, na turaga Taukei Sawaieke, ka liuliu tiko ni soqosoqo ni Vuda District School, o Iliesa Cebaivalu Namoira, sega tale ga ni guileca kina nona tiko tale ga oqo na turaga manidia, turaga qasenivuli, Meli Tora. Meda vakabula sara mada vei rau na tiki ni gauna oqo. Rau sa bula vinaka na turaga. Cola vina, cola vina Bulou. Cola vina Riki. Sa drau bula, drau bulabula vinaka tiko nikua. Io, vakasewasewaka, cola vina tu vakasewasewaka ni veisiga, e? Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomudrau solia tu na nomudrau gauna na turaga, na nomudrau sema mai nikua, me tou mai veitalanoataka na sasaga yaga e sa tuvani tiko ka vakatokai tiko na Bavatu Day, ka sa digitaki tiko ena ika6 ni Me, ena vica ga na macawa ka tu mai. Eda marautaka ni tiko na sasaga ni vuli, na sasaga ni nodra nanumi na Lalai, na Sausau-vou kei Vuda, eda marautaka ni drau gole mai nikua na turaga, me tou mai veitalanoataka na ulutaga oqo. Da vakabula sara tiko vei kemuni kece na veiwekani, o ni sema tiko mai oqo na veiyasai vuravura, dou bula mai Niusiladi, dou bula mai Australia, kei kemudou na wekada mai Amerika, sega tale ga ni guileca o ira na dau sema tiko mai na tokalau e loma, vei kemudou mai Dubai, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Vei kemudou tale ga mai Esia, era dau levu era sema tiko mai Hong Kong, mai Japani, mai China. Sega tale ga ni guileca kina o ratou na wekada mai Europe kei Igiladi. Au kila ni vuqa sara era vakanamata tiko mai na veitalanoa nikua, e a gole tiko ena kaci vei kemuni kece na vuli oti mai na Vuda District School. Au kila ni lelevu o ni na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. E vei rau na noda tou vulagi dokai ena yakavi vinaka nikua, da na kerei rau mada me rau vakabula mada vei ira era vakarorogo tiko mai. Tou na kerekere mada vei na turaga Taukei Sawaieke, keirau mada ga ni vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai. Vinaka. Vinaka Bulou. Ikuli me na gauna vinaka o qi me qo vakacola vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Taimata kina mata vakacola ro ina dela ni yavu ina Sabutu e Toi na were levu Vunisei. Na matariki na momo levu na Tui Vuda, e te petere ni muni oto ga ni lede koronivuli na Vuda District School. Mo cola vinaka Riki na lede were levu na vanua i Vuda. Ni quli me muni na gauna vinaka o qi me qo vakacola i vuaru na iliuliu ni veiyavusa ni vanua i Vuda. Ena yakavi vinaka nikua. Ni vakavinavinaka vakalevu ni oqori na iliuliu ni veiyavusa, e te board members, board of governors koto ni koronivuli na Vuda District School. Qi vakacola muni vata ya vua na veituraga ni mataqali, vua na turaga ni koro kece ina ledu rara ni tikina ko Vuda, era ivakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ni vuli me na tikina vinaka o qi, na vuna vakacola muni ai vei kemuni na momo na ke veibulou ni veidela ni yavu momo. Mo vuli oti, mo mai vakayagataki tu le na gauna ina koronivuli ina Bavatu ina le na gauna ni le mo vuli. Ina matanitu qai tolu, i Kubuna, Vuariki, na Vunivalu, na Tui Kaba, e Burebasaga, na vua na veibulou na iTaukei. Gane na matanitu tovata. Mo rusu tavia na koronivuli ina Bavatu. Mo cola vinaka kece ina yakavi vinaka nikua ena vuku ni leda veitalanoa qaya na veibulou na Bulou Tarisi na siga vinaka nikua. Qi vakacola koto ya vei kemuni na momo na veibulou, na Vulau, na Saravou, na Luveasewa. O da nanoi ina dela ni yavu, o da nanoi ina veiyasai Viti, ganemu sara na momo na veibulou ni vakainono me ina vanua yalevu ina bogi vinaka nikua. Mo cola vinaka taucoko. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga Taukei Sawaieke. Na gauna oqo me tou kerei na turaga manidia ni koronivuli, qasenivuli Meli Tora. Vinaka, au vakabautia ni sa ni yali maru vacola vata Sogile. Sa la mai vakaitavi ena momo na tauveisau e. Vakavinavinaka vakalevu vei cimuru Bulou, me lamuru ciqomia na numia me la mai lia ledu veitalanoa ena bogi nikua. Au na vakabiri boto na lequ vacola, vakamukeca na momo na veibulou, na saravou, na lewa yasewa. Ni vakatokai me mu te old scholars ni Vuda District School. Qai vakavinavinaka ni sa rewa koto na kele qaravi koto na itavi ena veivanua duidui ni no koto ke. Vakavinavinaka ni yaco me lia na gauna ko a qele me da veivacolataki me baleti e lia na gauna se venakodaki o Vuda me na siga kei roro. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Lelevu sara sara, sema tiko mai na nodatou veitalanoa nikua ena vuku ni siga bibi e sa tuvani tiko, na Bavatu Day ena ika6 ni siga ni vula o Me. Au kila me na tekivutaka beka na nodatou veitalanoa me baleta ni cavuti tiko na koronivuli na Vuda District School. Au kila na rairai beka na bibi me da na rogoca mada na kena itukutuku makawa beka se na gauna beka a tekivu beka kina na koronivuli qo. Ni ra lelevu era sema tiko mai qo era vuli oti ena Vuda District School. Au na kerea beka na turaga chairman, kerea beka ni o ni vakamacala beka kina. Vinaka. Vinaka Bulou, na koronivuli na Vuda District School, te koronivuli taukeni vakatikina o Vuda, e. A tekivutaki na koronivuli ni tikina o Vuda ena lia na gauna makawa sara. Ni vakabauti ena 1936. Ena yabaki 1936, a tekivutaki koto ga na koronivuli ina e Viseisei. Modaki na toso ni gauna, ni sa mali gadrevi na tiki ni gauna sogi me vua na momo na Tui Vuda. Ina gauna sogi na Ratu Jeremaia na toko vakatatiki na marua, me sa lai terevi na koronivuli ogi me sa toki na lia na vanua. Me toso leqa ke na veivakatorocaketaki me na koya me baleti na vuli. Kevaka sa ma sa veitukutuku na lewe ni vanua ina gauna sogi, a sa lai nanumi me sa donumaki ni yaco tu na vanua sa na iko toka na koronivuli ina Bavatu ina gauna nikua. Sa ma soqo na vanua ina gauna sogi, ga tara lia na cakacaka biri vakamomo vakavanua ina kea lai vakalutumi na qele ina Bavatu me ra vuli kina na kawa i Vuda. Mai na 1936, qai vakabautia qai tara na toso cake ina Bavatu ina 1942. A tece matai ni qasenivuli, na Ratu Josefa Iloilovatu mai Waitela. Qasenivuli ina yabaki sogi ina Vuda District School. Sogi vakacaca na vakamacala ni koronivuli, a ra solia koto mai na tu qwaqwa ina gauna sogi me yacova koto mai na gauna nikua. Lia na cakacaka biri a lai vakayacori ina loma ni were i Vunisei, ina vuku ni kele terevi na tiki ni qele me baletia ina Bavatu. Ra veitukutuku na kea momo ni vanua i Vuda, ka tuberi na kei yau i vua na taukasewe kei na gauna sogi o Vutai, Tai Tevita Namuaira, me solia ko na tiki ni qele me baletia koto na ledra lai vakavuli na luve ni Vuda mai na gauna sogi me yacova koto na Ia, yalayala tu na tu qwaqwa ogi o Tai Tevita Namuaira. Ni sa ni me ra vuli ka Vuda o Viti ina gauna sogi. Lele na wa i sogi ke vakaiyau se vakailavo na ke a kova koto na koronivuli na gauna sogi na koto me na gauna nikua. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai ena itukutuku, na kena tauyavu na koronivuli, e. Na nomu vakamacala tiko na vuku ni kena tauyavu na koronivuli, au nanuma tale na ulutaga ni vuli. Me vaka ni da kila na vanua vakaturaga o Vuda, e levu sara era cavuisausau, e, ena dui vanua era dui rawata ena veiqaravi, sega wale ga ena tikina, sega wale ga ena yasana, ena matanitu sara ga o Viti. Vei kemudrau na turaga, rawa beka ni drau vakamacala mada mai ena vuku ni veicavuisausau eso era sa mai rawata na vanua o Vuda ena vuku ni vuli. Na ka Bulou, na koronivuli na Vuda District School, se na koronivuli e tiko vata ni dela i Nabavatu. Sa lewe na koya na lewe veisusu. Sa lewe na koya na levu ni momo ni kena Bulou, ra rusu tavia mai na koronivuli na ina vata ni dela i Nabavatu na veivakatorocaketaki era vei. Tavi ni boto ina koya vakacola vakavuniwere, na boto ni sa rewa sara ga muni. Ni da koya o Vuda sa rua pereseni na momo na Ratu Joseph Vaileluvatu Nawaitela, Ulivuda, na turaga na president ena ledra gauna, qai na momo na taukei veicavaki na Ratu Sir Josiah Tavaiqia. Qai o Vuda District School muni sa solia muni rua na kena Prime Minister. Na momo na taukei were cakacaka, na Doctor Timoci Ba Vadra, na nia na taukei sau eke, Ratu Tevita, na tuba na nia. Tagi muni, koru na kea vunilawa, taukei ciriawa, na Ratu Etu Tavai. AG muni na ledra gauna, era cakacaka muni vakamatanitu na ledra gauna. Levu sara na vuniwai, levu sara na loya, levu sara na veimomo na kea veibulou. Era dau qaravi leqa na kea veimata ni vitiviti kei so, e legileti tu na cakacaka vakamatanitu, vakabisinisi. Era wili kei qori na momo na viti, na vata na McDonald's. Ina gauna nikua, o qori muni so ni a kasia ina Vuda District School. Ka sa vakacayania tu na koronivuli qo ina Vuda District School. Ina vuku ni levu ni veikoya sa rawatia me School of Champions na koronivuli ina Vuda District School. Isa, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na veicavuisausau. Keimami qoroqoro na vo ni yasai Viti ena vuku ni veika e rawa tiko mai na vanua vakaturaga o Vuda. Au kila ni o kemudrau sara ga na turaga drau mai tiko nikua, taukei Sauaieke kei taukei Nacokula, o drau ivakaraitaki vinaka ena vanua o Vuda, ena nodatou mai dabe vata tiko nikua, au kila ni sega ni vakacalaka. Ni vei ira na rai tiko mai, o ira na muri tiko mai, era sa raica ni sa tiko e liu na mawe ni yava, drau sa biuti tiko mai, kei ira tale ga na sa bale. Da kila ni qo e dua na itavi bibi e tiko ena kaci nikua ena veivuke vei ira na vakarogo tiko mai ena vuku ni koronivuli na Vuda District School. Ki vua na turaga na taukei Nacokula, e dua beka na nomuni vakamacala mo kuria na ivakamacala sa oti. Vinaka tu. Vinaka niu rogoca na nodra vakadewataka na turaga na taukei Sauaieke na rawa ka e Vuda. Au tale mada ga ena mate ni gauna sa bau qoroqoro sa tale ga kina. Ia au vakabauta ni sa, me vaka ni sa vakaraitaka, e sa biuta tu e dua na bolebole levu. Se na vakacava na itovo ni rai ni kawa kei Vuda nikua, se na kawa iTaukei era mai susugi e Vuda, me baleta na vanua kei ira vakataki ira na veigauna sa tu e matada. Au vakabauta ni kevaka era raica vakayalomatua na cavuisausau sa mai rawa, E sa dodonu me na uqeti ira tiko ka na vukei ira na nodra vatavatairalago. Me baleta na cavuikalawa me salavata kei na itovo ni rai ni gauna vou eda sa lakova tiko oqo. Vakabauta tale ga ni na rawa tale ga ni me na veivakauqeti tu vei ira na tabagone na gauna vou nikua ki na sasaga ena veitabana duidui kece sara. Vinaka Duri. Isa. Vinaka Du, vinaka Du na veibolei, e? Lelevu sara era sema tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka, cola, cola vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni rogoca na kaci e gole yani, mo ni gole mai ena vuku ni veitalanoa bibi ena siga vinaka nikua, ni sa tiko na ulutaga oqo ni vuli, tiko tale ga na kaci ena vuku ni siga bibi na Nabavatu Day, ena ika6 ni siga ni vula o Me. Au kila ni sa na ganita me tou na gole sara yani ena ituvatuva e sa tiko beka ena siga oqo. Ia, ni se bera ni tou gole yani na porokaramu ni Nabavatu Day ena ika6 ni siga, e rawa beka ni drau na vakamacalataka na inaki ni siga oqo. Sa tiko na cavuisausau, na cava e vakavuna na gagadre me tuvani na siga oqo na Nabavatu Day, kei na gagadre e tiko ena koronivuli me ra na rogoca o ira na vuli oti kei ira tale ga na veitokoni tiko mai ena kena sagai na kena vakavinakataki na koronivuli. Vinaka Du. Ia. Ia, vinaka. Vinaka Bulou, na gagadre ni kena vakayacori na soqo, e? A taro na kova ina loma ni mua ni yabaki sa oti. Kei tuvatuva vou ni komiti ina vuku ni kele vinati na cava me tara ina ledu rara i koronivuli. Di vakavina na toso ni yabaki, na toso vata na iwiliwili ni lewe ni vanua, na toso vata muni ga na iwiliwili ni yaluva era itubu ina gauna nikua. Na lai dani vata na itubu ni wiliwili ni yaluva vata ga na veiwakainaki koto ina dela ni vanua i Nabavatu sa tabi ganiti. Vakabautia ni vanua sogi, tendre me kena vakasama, me kea bucini na kea me lai nanumi me baletia na soqo ni ika6 ni siga ni vula o Me. Sa na qai vakamacalataki ni vavina na momo na manidia. Na nubu ni veitalanoa me baletia na porokaramu. Ka te veivakaisau me mai leqoravi ni ika6 ni siga. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Tou gole sara vei na turaga manidia, kerea ni o tomana na veitalanoa. Vinaka. Vinaka Bulou. Au kerea meu lesuva mada na vu ni kena mai navuci me caka na soqo oqo. Ena tubu ni lewe ni koronivuli. Sa mai leqa kina na classrooms ena koronivuli e Vuda. E kalougata na vanua o Vuda ena gauna sara ga oqo. Ni sa ra mai tu na gone me ra sa dabe na varada me vaka ni sa tubu na iwiliwili. Sa qai solia o taukei sa Waieke na vale levu na Iloilo Vatu Hall. Me partition-taki me va na classrooms. Me ra sa laki vakatikori kina ira na gone ka ra sa sega ni levu e solia na taukei sa Waieke oqo. Ni sa solia na hall, qai me rauta ni tolu na yabaki me ra vuli tiko kina na gone, me keitou qai tovolea ni vakasaqara se gaunisala cava me rawa ni vukea na nodra vakatikori na gone ina classrooms. Ia na nodra na tiko ena loma ni va na class partitions qo e loma ni Iloilo Vatu, ena sega ni saumi kina e dua na rede. Ka o koya sara ga sa mani veivakauqeti Sa tovolei me sa dua na vunavuci vakayacori me cakacakataki. Me na rawa ni walia na leqa ena veitalanoa sa vakayacori. Sa qai mani talevi kina na nodratou iliuliu na old scholars me sa mai qaravi kina na siga ni Nabava. Sa totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu na sasaga, e? Na sasaga. Na vu ni kena navuci na vakayacori ena Nabava. Donu. O, vinaka. Vinaka vakalevu. Ia ni da vakanamata tiko na ika6 ni siga ni vula o Me, sa bau toso tale tiko ga mai na nomudou sasaga vei ira na vuli oti, vakacava mada o ira na vuli oti ena nodra veitokoni tiko yani ena ituvatuva sa navuci tiko. E Bulou, qo e dua na gauna, au rawa ni kaya e dua na gauna vinaka, e. E levu se ra veitalatala ga mai na gauna ni nodra vuli na primary school, e? Levu sa yabaki 10, 20, 30, vola sara ni 40. O ena dua na gauna vinaka, sa ra veitaratara tiko vakalasi, sa ra veitaratara tiko vakaitokani, vakalasi vata, e? Mera na mai sota na ika6 ni siga. Vakacagau sara tiko na nodra vola ga ni veisiga ni loma ni macawa. Sa ra sotasota tiko na veikalasi ena vuku ni soqo me baleta na ika6 ni siga. Na dui na nodra kalavata, na nodra soli, ra maqusa, na turaga, na marama, cauravou, vata kei ira na goneyalewa. Ena vuku ni soqo sa vakanamata tu kina qo Vuda ena ika6 ni siga. Vula o Me. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Vakacava vei ira na vuli oti, sa tiko beka eso na takete beka vakalasi, se na veika vaya me ra nanamaki kina, au kila ni sa cavuti mai qo na kalavata, ke balebale sa bau dua beka na soqo bula qo, Tau. O qasenivuli vakacegu me na. Vinaka. Au vinakata vakalailai muri na sa mai caka na veitalanoa, na vuli oti na soqo qo. A oti oya sa qai mai veitalanoa na kena kena iwasewase, sa nanumi me sa cicivaki kina na soqo. Keitou cakacaka mai na yabaki 1960 ki na 2020. E 60 na yabaki mai na loma ni vica vata na decades, sa ra qai wasewasei vaka demi decades. Mai na loma ni demi decades, sa ra qai tu ira na veikalasi na loma ni demi decade. Sa qai tu na nodra takete na veikalasi na loma ni demi decade. Na gauna keitou a vakauta cake kina na komiti ni koronivuli vei ira, neitou vakanananu na takete me baleta na soqo oqo, sa ra qai vakaraitaka na old scholars, ka ra sa kerea sara tale ga, sa rui tiko i ra vei ira, ni keitou a kerea ke bau rawa mada ga 200 na udolu. A tukuna sara ga o ira, toso cake ki na 450 na udolu. Ni a rogoca na nodra vosa tiko na taukei sa Waieke. Na gauna oqo, vaka sa kuruseta tu na vanua veiwekani kece i Vuda. Sa sega wale ga ni veimua ni macawa. Sa veisiga sara ga ena loma ni macawa. Na nodra sa yavavala tu na old scholars ena kena veitalanoataki me baleta na nodra rawata na nodra takete ni veikalasi ena loma ni vei demi decades. Ka tiko vata kina na vakanananu me lai cava na soqo, me rawa e dua na ilavo vinaka, me rawa mada ga mai vei ira na scholars, sa da qai tu tale tu ga na vakanananu kei na vakanuinui ni na vinaka tale ga vei iratou na turaga eratou na doladola kei iratou tale ga na sogosogo. Kena levu. Ai, sa totoka, totoka vakaoti, e. Da raica sa lako sara ga mai na kena yalo, e. Na yalo ni nodra vinakata mera veivuke, ni ra kila na koronivuli qo ra tauyavu mai kina, lelevu sara dui rawata tu na nodra dui bula ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Au kila ni lelevu sara ga ra sema tiko mai nikua, so tale ga ra na qai sarava na replay ni nodatou veitalanoa ena vuku ni veitokoni ena nodra na veitaratara yani vei ira beka na se bera tiko ni veitaratara ena nodra dui decades. Sa na gadrevi mo ni na veitaratara beka yani vei ira. Au kila ni sa tiko tale beka ga e dua na Facebook page beka, se na gaunisala ni veitaratara. Au kila ni na oti qo ena qai biu cake, so tale na kena ituvatuva se na itukutuku vei ira beka era se sega tiko ni ra sema mai. Na veitalanoa nikua e so beka ra na qai rogoca beka vakadua, se vei ira na sa sema tiko mai, me vakadeitaka tale vei ira, e, na kalavata vata kei na soli kei na veivanua me ra dui sema kina ena vei decades era dui curu mai kina o ira na vuli oti. Totoka, totoka vakaoti. Ia vei ira na via veitokoni yani, au kila ni tiko o ira na tiko ena soqo na vula o Me, na ikawalu ni siga. Se bera mada ni tou na gole vei ira na tiko mai taudaku, so ra tiko mai valagi. Vei ira na tikova na soqo na ikawalu ni siga, e rawa ni wasea beka mai so na ituvatuva ni soqo, se vei ira beka na ratou na doladola kei ratou na sogosogo, se cava beka na nomuni nanuma e kea, taukei na Cokula. Au nanuma meu na vakaraitaka mada ga na, meu tosoya tale na ka e baleta na cau ki na ilavo e taketetaki tiko. Na doladola, eratou sa na doladola tiko na turaga na Tui Vuda, taukei Sawaieke, taukei Nakelo kei iratou na turaga ni mataqali. Na sogosogo sa boli tiko na marama na liuliu ni yavusa mai Lauwaki, na Vitarutaru, me na qai nona o koya na sogoti ni soqo ena siga oya. Sa na qai tu tale tu e dua na kena tuvatuva vou beka. Dua na formula vou. Kevaka sa na mai sogo na soqo ena veimama ni ono, sa ra kerea mai na old scholars me toso me qai lai sogo sara ki na 10. Ia mai na veimama ni ono ki na 10, me sa qai dau caka kina o koya na bomu mai na veidemi decade. O koya e levu na bomu ena solia, e sa na qai soli dua na kena icocovi. Io, me vaka na nomuni vakatataro baleti ira na sa rogoca tu, sa ra tu. Au kila marama tauvu, niu tukuni Vuda, o Viti ena kilai Vuda. Niu tukuni Vuda, ena sega ni dua, e sega ni vulagi o Viti vei Vuda. Se o cei o Vuda vei keda na kawa iTaukei. Ia sa tu tale tu ga kina na vakanananu ni na nanumi mai, era dua koya na tu qo na iyatoyato matua. Na vanua ka da tekivu kea. Keli. Isa, totoka, totoka vakaoti. Na veibolei o ni wasea mai ya, totoka vakaoti, e. Vei keda na vakarogo tiko mai, au kila na kena gauna oqo me sa toqai sara toka na nomuni kaleda, na Me na ikaono. Kevaka e dua na osooso e tiko kina, au kerekere me sa vagalalataki rawa, mo ni na gole yani ena soqo levu oqo na Nabavatu Day, na ikaono ni siga. Ena vakayacori tiko beka i vei na soqo levu oqo, ke rawa ni o ni wasea mada mai, turaga taukei na Cokula. Na soqo ni koronivuli ena vakayacori tiko ena rara ena Vuda District School. Au kerea meu vosoti kevaka au sa na tukuna na porokaramu ni siga oya. Ena mai caka e dua na kena tayabe mai na valenibula na Sai Hospital. Toka tikivi Vuda ga, me na qai lako ki koronivuli ka na veiliutaki kina na Fiji Navy Band. Na lai yaco ki na rara ni koronivuli, sa na lai vakayacori sara na tu kidavaki kina na turaga na Tui Vuda kei na nona matailawalawa baleta na kena dolavi na soqo. Tekivutaki vakalotu, veiqaraqaravi vakavanua. Sa na qai mai vakayacori yani na tausoli. Era na tiko tale ga na siga oya o ira na tabana vakamatanitu. Me ra na laki vakadewataka eso na itukutuku ka veiganiti me baleta na vuli kei na veika e baleta na bula raraba. Era na qaravi tale ga eso na tabana mai na private sectors. Era na laki vakadewataka na itukutuku me veiganiti me rawa ni bolei kina na bula me baleta na cavuikalawa. Ena dua na gauna ena vakayacori kina na vakanomodi me ra nanumi kina o ira na luve i Nabavatu, na luve i Vuda District School, a sa mai kacivi na nodra bula. Ia keitou vakavinavinaka na gauna oqo, o ira na nodra kawa, ra tu i Viti, ra tu mai valagi, era sa tukuna ni ra na dodoliga mai me baleta na soqo oqo. Vaka kau sa tukuna oti, na kena mai sogoti na soqo, sa na qai lai tiko tale e dua na gauna lekaleka me laurai kina na uqeti ni yalo ni cabo bula me baleta na toso ni koronivuli, me qai caka kina nodra dui bomu mai na veidemi decade. Oti ya sa na qai lai soli na icocovi, ka sa na qai lai sogo na soli. Ena ituvatuva me baleta na soqo ena siga Vakaraubuka oya. Kena levu. Ni sa totoka, totoka vakaoti na nomuni wasea tiko mai na program oqo. Au kila ni lelevu sara era sema tiko mai nikua, era marautaka vakalevu na nomudrau mai wasea na veiprogram e sa biu tiko ena siga vinaka oqo. Au kila ni levu era na vagalalataki ira, so beka vei ira na vuli oti era sa qai rogoca oqo vakadua, sa gole yani oqo na veisureti, mo ni vola tiko na ika-6 ni siga ni vula o Me. Turaga Jemeni, taukei Sauaieke, dua tale na ka o ni vinakata mo ni kuria ena veitalanoa oqo? Beka Bulou, na dola ga ni soqo. Na vakaitavi tiko kina na turaga na Momo na Wailevu na Vanua i Vuda. Na turaga ni yavusa, na koro Draulu mai Lomolomo, vata kei iratou na lewe ni mataqali. Wili kina o ratou na tiko mai Uluniwai. O ratou mai na Vatulevu vata kei na via mai na Saukova. Era kece qo era na tu vata me ra na doladola vata kei na turaga na Tui Vuda ena siga. E sa bolei keimami kece tiko na marama qo, na taukei na veitarotarogi. E tu vakarau o koya me na bolei keimami taucoko na lewe i Vuda, me keimami doladola taucoko. O koya duadua me na qai soqosoqo. Sa dua na tamani ni soqo vaka, mo soqo bula qo. Ni o ratou na soqosoqo ga o ratou na, sega ni ratou na vinakata me ratou na tiko i ra. Na nodratou soqosoqo, ratou na vinakata me ratou na sivia na levu ni lavo ena dolavi kina na soqo. Isa, totoka, totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara. Me vaka na nomudrau sa tukuna mai na dodoliga, e? Au sa marautaka ni sa tiko qo na account ni baqe, ni Na mataka lailai nikua sa ra tekivu taro tiko beka mai so na tiko i valagi se na gaunisala cava beka me ra rawa ni ra vakauta na nodra cau. Rawa ni dua mada na nomudrau ivakamacala ena siga oya, kevaka e tiko beka e so era sa na gadreva me ra sa vakauta rawa na nodra cau ni se bera na ikaono ni siga. Taukei na Cokula, rawa ni dua mada nomuni vakamacala ena tikina ya, ena nodra gadreva tiko e so me ra sa solia na nodra cau ni se bera na siga namaki. Vinaka vakalevu. Me vaka ni sa vakaraitaka, sa vakadewataki oti yani vei kemuni na naba ni akaude na baqe ni Australia New Zealand Bank. Ka sa tiko tale ga kina ena, me qai bau toqai toka ga mai kina se lako mai vei, me qai rawa ni qai lai vakamatatataki na se lako mai vei vata kei na yabaki cava e vinakati me vakauti kina na ilavo oqo me nodratou cau kina. Taura mada kevaka e lako sara tiko mai Merike, me qai tukuni o koya oqo e vakauta tiko yani Merike, na cau oqo me qai lai soli vei iratou na kalasi ka ena yabaki ka. Kena levu. O, e totoka sara ga ya, e sa rawa ni na qai wasei yani. Au sa biuta oti tiko na noqu taqa ni pepa na itukutuku sa vakauta mai o Rusi, au marautaka sara ni sa tiko rawa na itukutuku me baleta na baqe. Vei kemuni na vakatataro tiko mai, sa na qai biu tiko ena taqa ni pepa na veitukutuku ni akaude ni baqe ni ANZ, mo ni na biuta mai kina me vaka sa tukuna tiko mai ya na turaga taukei na Cokula, na ka bibi na narration, na kena biu tiko mai na baqe. Vakacava kevaka e tiko tale e so era gadreva me ra vakau tale mai ena so tale beka na sala ni vakau sede. Sa tiko na akaude ni baqe, au kila ni tou kila vinaka tiko ni tiko tale ga na Western Union se na MoneyGram, se so tale beka na gaunisala vaya. E tiko beka na nomudou rai na komiti vei ira tale era na vakau sede mai na so tale na kena basogana. Au nanuma meu sa na sauma na taro. Ke so sa vakauta ga mai na veigaunisala duidui eso me vaka ni sa na vakaraitaka, ke rawa ni qai vakau ga mai kina me address-taki mai me baleta na Bava Today, vei iratou na organizing committee. Ka na viavia vinaka sara kevaka me address-taki mai vua na chairman ni koronivuli. Sa rairai via dodonu beka. Donu, donu vinaka, io. Na qai tovolei me na qai biu cake tiko na email, kevaka ra gadreva me ra na vakau sede yani ena basoga ni gaunisala ruarua ya, me ra na qai vakauta na kena itukutuku ena email. Au kila tale ga ni tiko tale ga na kena taqa ni veva beka na ivolamata, na qai biu cake kece yani ena, au na veivuke tale ga ena noqu taqa ni veva me na biu yani kina na kena itukutuku matailalai. Totoka vakaoti, ni sa tiko na rai ni nodra yalo ni vinakata me ra cau o ira na wekada na veiyasai vuravura era vakarogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia me vaka ni tou vakanamata tiko na ika6 ni siga ni vula o Me, e tiko beka dua na ituvatuva se navunavu ni na tomani tale tiko beka na program oqo ena veiyabaki sa tu mai liu? Cava beka na nomudou nanuma na lewe ni komiti? Turaga Taukei Sawaieke. Vinaka Bulou, qo se qai matai ni kena tekivutaki na itosotoso vaqo, e. Na kena vuku ni kena nodra soqoni mai se nodra kerei na old scholars ni koronivuli ni Vuda District School me vaqo na kena ilakolako. Au vakabauta ni se kena imatai qo, vakabauta tale ga ni ni dua na vakasama e sa tiko me na ka ni veiyabaki na sota vaqo. Ia me na qai vakataudeitaki ena vuku ni kena bose vei ratou na komiti se vei ratou na Board of Governors ni koronivuli. Ratou na qai vakataudeitaka na kena dau caka na soqo oqo ena loma ni veiyabaki, se loma ni veiyarua na yabaki se lima. Ena qai vakatau sara ga vei ratou na Board of Governors ni koronivuli. Ratou na qai vakatulewa kina na cava na itosotoso se na cava eratou sa lalawa tiko kina me na caka ena loma ni vica na gauna sa oti. Sa tu mai liu, e. Koya mada ga oqo, au vakabauta ni tekitekivu vinaka. Ia, sa rawa ni da raica tiko i kea na vanua e sa tiko kina, sa uqeti tiko kina na yalo ena vuku ni kena vinakati me sa tokoni na vuli ena vanua o Vuda nikua vata kei na veisiga ni mataka. Ai, sa vinaka, vinaka vakalevu sara na vosa ni veivakauqeti, vaka tale ga kina na rai e sa biu tiko vei kemudou na lewe ni komiti. Au kila ni gauna oqo se tiko ga na nomudou rai mo dou vakanamata tiko ena ika6 ni siga ni vula o Me. Ia au kila ni na oti beka na soqo na vula o Me, dou na qai dabe tale beka na lewe ni komiti, ena qai biu na nomudou ituvatuva ni veiyabaki sa tu oqo mai liu. Totoka, totoka vakaoti na nomudou rai na lewe ni komiti ena vuku ni sasaga yaga oqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena vuku ni sasaga me baleta na siga oqo na Nabavatu Day, ena ika6 ni siga ni vula o Me, ena kena tokoni tiko na kena vakavinakataki kei na kena vakalevutaki na koronivuli oqo na Vuda District School. Gole tiko yani oqo na kaci vei kemuni kece na vuli oti, sega tale ga ni guileca vei kemuni na dau veitokoni. Kevaka o ni sega ni vuli na Vuda District School, ni gole mai. Ni solia tale ga mai na nomuni soli, mo ni veitokoni mai, e? Baleta ni na koronivuli oqo, kevaka o ni a sega ni vuli kina, au kila ni so beka vei kemuni a nomuni qasenivuli beka e dua a vuli ena Vuda District School. Se o ni a gole beka i valenibula, a tiko mai kina e dua na vuniwai se nasi, se dua e vakaitavi beka na matanitu e a vuli mai na Vuda District School. Koya gona kina me vaka tukuna na turaga taukei na Cokula, e sega ni vulagi vei keda na vanua vakaturaga o Vuda. Au kila ni vuqa vei ira na veiwekani o ni sema tiko mai nikua, e tiko tale ga na isema vakadra, sema vakavanua. Kevaka o ni a sega ni a vuli kina, ia sa tu vei keda na veisureti raraba mo ni na veitokoni mai ena siga bibi oqo, na ika6 ni siga ni vula o Me. Ni se bera ni mai cava na nodatou veitalanoa, soli tale oqo na galala vei kemudrau na turaga, vei taukei Sawaieke, ke tiko tale beka so na ka o ni via wasea ena vuku ni siga bibi oqo, oti ya tou qai gole yani vei taukei na Cokula. Vinaka. Vinaka Bulou, au via taura na gauna vinaka oqo meu na vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo vei kemuni na nomuni solia na gauna me datou na mai veitalanoa kina na kena veiwasei tiko na vuku ni tuvatuva ni soqo me baleta na ika6 ni siga. Au vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vatavata ena nomuni solia tiko na nomuni gauna ena vuku ni rawa ni datou mai veitalanoa. Au na kerea tale na nodra veitokoni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa era tiko e dela ni yavu, o ira tiko na veiyasai Viti, o ira na tiko sara mai vanua tani. Sa salavata tu na neimami vakanuinui kei na neimami vakabauta ni da na veitokonitaka vata na sasaga yaga oqo me baleti ira na noda gone, se o ira na kawa kei Vuda, se o ira na kawa kei Viti ena veisiga ni mataka. Au sa vakanuinui tu, vakanuinui tale tu ga na turaga na Petereni, na momo levu na taukei Vunisei, ni na dua na soqo totoka, ni na dua na soqo vinaka, na mai tauca kina na noda cau, na noda nanumi ira tiko na noda kawa kei Vuda se kawa kei Viti ena siga nikua vata kei na siga se bera mai. Na dou vakalevu. Na dou vakalevu sara. Taukei na Cokula, ke tiko tale beka so tale na itukutuku ni vinakata mo ni wasea. Na dou. Au via tomana ga na vakavinavinaka nei taukei Sawaieke vei kemuni na marama tauvu, nomuni vakadonuya me dua na nodatou porokaramu na bogi nikua. Au gadreva tale ga meu tukuna dua na vakavinavinaka kei na veivakauqeti ena bolebole vei ira na gone vuli oti ena Vuda District School. Au vakavinavinaka tiko vei iratou na old scholars. Vuqa sa ra lai cakacaka vinaka. Vuqa na gauna qo ra tiko ena vanua, na nodra ciqoma na vakasama me rau cakacaka vata na komiti vata kei na old scholars. Me na dua vata ga na inaki levu. Au na, vaka ni kila na gauna balavu ni noqu cakacaka mai vaqasenivuli. Dau so na gauna dau via dre tu ga na komiti. So na gauna via dre tu ga na mua na old scholars. Ia niu raica qo, au raica e dua na vakasama vinaka ni partnership me baleta na kena vueti cake na vuli na vanua o Vuda. Au sa tukuna tiko vei ira na old scholars, de sa rairai koya qo na concept me da vakayagataka me rawa ni kireitaki tale kina, me establish taki e dua na new dimension me baleta na vuli na loma ni vanua o Vuda. Sa ra cavuikalawa mai o ira sa ra yali. Qo me kau tale na dua tale na kena itagede me rawa ni veivakauqeti tiko vei ira na kawa era muri tiko mai, ka na rawa ni kauta mai na yalo ni bolebole me baleta na buturara ni noda bula ena gauna edaidai. E sa dua na ka na levu ni bolebole sa tu kina. Ia ka sa rairai gadrevi vakalevu kina me ra susugi vakavinaka kina na luveda ena buturara ni bolebole. Ia au vakabauta na cakacaka vata ga ni komiti vata kei na old scholars e sa na veivakauqeti tiko me baleti Vuda ena veisiga ni mataka. Au sa na rai cava beka ga i kea, kau sa vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni ena bogi nikua. Na duri. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka na nomuni vakaraitaka mai na tikina bibi ya, e dina sara ga. Ena so na veikoronivuli, era na dre ga na old scholars, era dre ga na komiti. Duidui beka e na gaunisala era vinakata mera muria. Ia au kila na veika da rogoca tiko nikua ena ituvatuva sa biu tiko ena Nabavatu Day, na ikaono ni siga ni vula o Me, e laurai tiko na duavata, e ra cakacaka vata tiko na old scholars kei ratou na lewe ni komiti. Totoka vakaoti, vakavinavinaka sara vakalevu vei kemudrau na noqu weka, vinaka vakalevu sara na nomuru solia mai na nomuru gauna, me tou mai veitalanoa ena bogi vinaka ni levu. Au vakavinavinaka sara vakalevu, vakavinavinaka tale ga vei Rusi, ena noqu raica na nona page, na nona biuta tiko mai na vola kerekere. Au sa mani laviliga yani me bau dua tu na noqu cau. Au vakavinavinaka vakalevu, vakauasivi vei na turaga taukei Sauaieke ena vica na yabaki sa kora, au se tiko mai Niusiladi, ni dau kau gonevuli tu i Viti, keitou na lai sevusevu mada ga i Vuda, i Viseisei. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau Vaviotini, vei Adi Una, vakauasivi tale ga vei Ratu Iliesa, vinaka vakalevu na yalo ni veikauwaitaki, na veiciqomi vei ira na gonevuli. Me yacova tiko ga qo, levu sara tu mai Amerika, levu ra sa veilakoyaki tu na veiyasai vuravura, era sega vakadua ni ra guilecava, e na yalo ni veikauwaitaki. Dua na veika oqo eda marautaka vakalevu ni tiko na yalo ni veikauwaitaki, na yalo ni veinanumi ena nodra vuli na luveda. Ia me vaka au sa vakamacalataka ya, o drau sa ivakaraitaki vinaka vei kemudrau ruarua na turaga, taukei na Cokula kei taukei Sauaieke ena bogi vinaka nikua, ena nomudrau dui ivakaraitaki vei ira na rai tiko mai, vei ira na vuli oti, era na kila, qo dua na itavi bibi ena kena tokoni na vuli. Ia ni se bera ga ni mai cava, au kila ni ra lelevu tale qo sa ra qai sema mai qo, dou bula vinaka na vuvale na Saketa mai Brisbane, ratou sa qai vica na vuvale qo sa ra qai sema mai. Au solia tale tu na gauna vei kemudrau na turaga. Tekivu vei taukei na Cokula, ke tiko tale beka dua na vosa tale beka ni veivakauqeti, se vosa beka ni vakadre vei ira na luve i Vuda, sa kena gauna qo. Vinaka. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu na marama tau. Au via kauta ga mai e dua tale na vakasama qo. Au gadreva me sa tekivu rai yani kina o Vuda me baleta na noda siga ni mataka. Oya na kena tovolei me sa vakamareqeti na vuli, ka sa tovolei sara ga me sa solevaki mai ena noda dui veimatavuvale, tokatoka, mataqali kei na yavusa. Au kerea mo ni vosota kevaka au sa na vosa vakavuda. It's high time now that we need to prioritize education, because education liberates. Ena qai mana na vakasama qo kevaka eda cakacaka vata. Kevaka sa ra tovolea o ira na tiko e vanua, o ira na tiko ena koro, qai ra cakacaka o ira sa tu na veikoro lelevu, lai tete sara yani na sa tu mai vanua tani. And if we all work together on the same goal, au vakabauta na new dimension ko a tukuna ena rawa ni talave cake tale na bula ni rawa ka ena koronivuli ena Bavatu. Sa vinaka vakalevu sara. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na vosa ni vakadre, turaga Taukei Sawaieke. Ia, tau, Bulou, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na limu rua na. Sa salavata tu na leimam vakanuinui, na leimam veivakabauti. I vei kemuni kece na luve ni Vuda. De no ina dela ni yavu, de no na veiyasai Viti, ina veiyasai vuravura. Na vanua cava ga e mirina tu ke, e lai tereni. Na siga ko qi, na ikaono ni siga ni vula ko Me, me leda siga ni cau, me baleti ira na leda kawa, siga nikua, ga na veisiga e roro. Vinaka duri vakalevu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudrau na turaga vulagi dokai ena siga vinaka nikua. Au a taura na gauna oqo meu vakavinavinaka sara vei kemudrau na nomudrau solia tu na nomudrau gauna. Au kila ni drau turaga osooso ruarua, au kila ni mua ni macawa tale ga, mua ni macawa osooso. Ia au marautaka ni drau solia na gauna me tou mai dabe vata ena bogi vinaka nikua. Dua na ka noqu marau ni rawa ni tou mai veiwaseitaka na itukutuku oqo vei ira kece na vuli oti ena Vuda District School, vei kemuni tale ga na sema tiko vakadra ena vanua vakaturaga o Vuda. Sa gole tiko yani qo na kaci. Mo ni gole mai, mo ni veitokoni mai ena siga bibi qo, na ikaono ni siga ni vula o Me. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ruarua ena vuku ni veiqaravi sa tu qo e matada. Ke dua tale na itavi o drau na vinakata meu na qai vakaitavi kina ena dua na gauna mai muri, au sa tu vakarau meu na veivuke yani kina. Vinaka duri. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Bulou. God bless. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Ia. Muru qai moce toka. Ia, vinaka duri. Ia. Vinaka vakalevu. Sa lai moce. Isa. Vinaka. Vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na sema tiko mai, totoka vakaoti na veitalanoa momona mai vakayacori tiko qo na noqu ivatavata ena yakavi vinaka ni siga nikua, e Siga Tabu tiko qo mai Viti, na ika17 ni siga ni vula o Epereli. Da marau ni rau mai tiko rau na vulagi dokai, Taukei Nacokula kei Taukei Sawaieke, ena nodrau mai solia tiko na nodrau gauna ena vuku ni veisureti bibi ena vuku ni siga, na Nabavatu Day, na ikaono ni siga ni vula o Me. Vei kemuni na se qai sema tiko mai qo, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni veitokoni tiko mai na program oqo. Ia me na qai mai vakacavara ga na noda veitalanoa, eda na rogoca tale mada na sere a tekivutaka na veitalanoa oqo, na sere ni Waikoula kei Tavua, Sa Vadugu na Rogorogo i Vuda. Au nuitaka ni da na marautaka na sere oqo, ena vakauqeti kemuni mo ni na tiko kece ena soqo oqo, na ikaono ni siga ni vula o Me. Vinaka dou, vinaka dou. Vinaka dou, vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece na sema tiko mai na nomuni veitokoni na ika6 ni siga ni vula o Me, na siga bibi qo na Bavatu Day. Nuitaka ni oni na qai rai tiko ga mai na noqu taqa ni veva, na qai biuta yani kina itukutuku matailalai ni account day. Vei keda na tiko i valagi, kevaka e so ni vinakata mo ni cau ena soqo bibi qo na kena sagai me tokoni se vakavinakataki na Vuda District School, mo ni qai veitaratara mai, ena qai vakau yani na kena itukutuku matailalai. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara mai na yatu Hawaii, ena vanua cava ga ni sema tiko mai kina, ni moce, ni moce mada. Naka. Isa, muru moce mada, naka. Naka, moce, moce ro. Ia, vinaka Duriki.